Iapod mo, I-chat mo. pingkion mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! You're so hot, teasing me. Oy, mag-ingat pa lang kamo sa pagkaon ki balot. Pag napasala ka palan magkaon ki balot, may problema palan kita. Totoo lang, sisa dyan sa Indo na nag-antabay ngon yan, ang mahilig po na magkaon ki balot. Ibang balot, di ba? Balot. Masiramon ba? Nata daw yun taan balot, pigilibot sa ng pagbanggi ano. Di ko masabutan kung nata daing balot pag-aga. Namamalisyanin do yan. Namamalisyanin do. Nata mga tugang pagbanggi lang, igwa ki balot. Di ko aram kung nata breakfast, di pwede ang balot. Sige, explica rin daw, tabi ako nindo, kayan. Pero kamo, sa totoo lang, nagkaon kamo ki balot. Umingat kamo dyan. Mga tugang pag nasubrahan tabi kamo ki balot, ang balot palan, pwede kang mabuta. Pwede ka palan mga tugang na mabuta pag ika mahilig po na magkaon ki balot. Naisip nindo kung nata. Naisip nindo kung nata mga tugang ta posible ka tabi na kuan, posible ka na mawaraan ki paghiling, posible kang mawaraan ki paghiling pag mahilig ka sa balot. Saro kaya nga daw. So sa kuyang amigo, nagkaon ki balot. Yon. Tinuktok balot, pinasa baga subalot, kakaunon mo. Kanso may luho na subalot, sinirip niya, salbata na, tukaon ang kansiwo. Bako na nabutan sa raw niya. Nahiling mo na, delikado po dinanggad ka mo kantabi, umingat ka mo Pag ang balot tinuktok mo, na pinasa mo, di pag siripon, diretso tabi higop. Dinanggad pag siripon, tas susiwo dyan, baka po tuklawon ang mata mo, tukaw ng mata mo, automatic yan, buta ka. Woo! Maray na hapon! Damerian. Ano, pwede, posible. Tama daw ang sa kuya mga tugang na analysis. Hindi kung tamang analysis. Kamay nangyari kaya kan sa amigo ko. Tinuktok niya pinasa niya sa balot. Tapos gusto niyang higupon sa sabaw. Imbes na higupon niya, sinirip niya. Pag siripa niya mga tugang, tukaon siya kang siwo. Bako na nabuta siya. Lol. Kumusta po sa tuyang hapon? Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba.
Tapos ang kaugmahan kunday magbabagot tanganing magmangatay kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud asin proteksyon kang atay. Hindi po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid saro tabi mga tugang na antioxidant na nagkatabang sa pagpugol kan paghubag kan atay, siring man nagkakatabang para po sa pagkakaigwanin danyos kayan. May bisyo ka manura, mahilig man ika mga tugang uminom o dae, mas maray na ang Liver Aid Silimarin Capsule isabay natural daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. O, sabi kan texter ta, sabi kan Idol Hen, banggi lang iyan pigitinda tapang paresistensya. Lalo na sa may mga gumpara ganahan ang misis. Kaniguan man na. Kaniguan man. Ang balot. Ha? Ako nangangalas ako ta. Pagbalot, pagkabanggi may balot. Pagkaaga, mga tugang ang tinda taho. Nato, di pwedeng ang taho pag sa mga sa pagkabanggi. Di ka makarang taho! Pigitin na talagang taho, adi. Pigitin na ang taho pagkaaga. Subalot, banggi. Natadaw niya. Dahil kung masabutan ko nata ang balot, dahil pwedeng kaunon na aga. Budang taho, dahil pwedeng kaunon mga tugang na banggi. Di ba? Naisip ko lang tabi. Jimmy, Nazalita, may dagdag na report. Kami, Jim, good afternoon. Yes, BP. Uminapod na naman sa ko si Kapitan Reno Olaguer. Na Barangay Morera. Duminalaga naman kita dumaan. Sabi, pinurutol na sa kahoy. Bako naman ka, bako man. Buday narali na daso sa nga. Inali na. Oo, ngunyan. So, problema baga digdi manungod sa dahil na natatapos na one way. Apektado ang gabos na pa 3rd district ang sobrang traffic. Oo. Sa paulit-ulit, repetition ang trabaho digdi bibi. Oo. Sa terming suinot baga, reject, pasudaso siminto. Ano na yan? Di sa riniblock, nimento, pagka-curing, inopen. Pag-open, nagasarabay sa gulong. So, mga alpog, ang semento. Rinijik baga na interview niya to. So DPWH. Ngunyan, dahil bubuksan hanggang sa mga oras na yun. Aram ko na, Jimmy, ang dalagang kambareta mo. Hulaan ko. So, simento, imbis, dati-dati nagatalbo ang alpog. Nagruluwas o graba. Ngaya kung ano. Ngunyan, ang simento na inupin sa publiko, may baratak. Bako, ang nagbatak sa ibong na naman na bago man na. So, sa ibong ini. Sa ibong, bago man. Bago ba ganyan, di ba? Bago. Riniblock sa ibong. Pinatagas. Kampin to binagas, binukasan sa publiko. Binukasan. Sinarahan naman sa ibong, tas sinimento naman. Sa ibong na naman. Okay ko niyan. Nadawan tang maray. Tapos na sa ibong. Tapos na. Binukasan na. Paso sa ro. Nadiskubre na sumatakhain. So sa iladawan tang na. Kung pasiring kang ligaw, Aning barangay San Rafael mo na. Yan, boss. San Rafael mo na. Tapos malampas ka sa Labang Tulay San Rafael. Pababa ka barangay Ilawod, barangay Morera, Baudirian yan. Dagsundo digdi sa may Tulay, pasiring na digdi sa may Bicol University Kinubatan Campus. Purabir mag-Tulay, kung pasiring kang ligaw, ang left side, inot na rin ni Black Tabi Bibi. Tapos, inopen na sa vehikulo. Tapos, uminibong suri blocking duman sa tuo. Iso tuo naman suri ni black. Iyon na ito sa na-reject. Rini black giraray. Inirahay giraray. Ngunyan, dahil pa nabubuksan. Ta-curing period pa da. Uninan puwerte. Napahigim na sana ako kan dumanon ko ang lugar. Kan inapudan ako ni Kapitan Olaguer.
an pagiling mo bipikan nagka-crack na basong na hulog ba ngayon tapos crack? May barana. Garana. May barana. Sa antara mong kansa mo, barana. Sa inugod, garana. Garana. Kaya sa tuyang word for the day, barana. Oo. O garana. O. Pagkatapos, so sitwasyon sa ibong na so na-reject, yun man na nangyayari digdi. No. Kaya sabi ni Kapitan, dahil na nga kami kay kapahingaluan kanita, kung ini nga kuha naman kan DPW sa reject, di-reblock na naman. Wala nga kapahingalo ini na reblocking. Sa bagay, pwede Jimmy na day pa man na turnover yan o baka day pa nakasingil. Di kung yan na reparo kan DPW, it's reject yan, maulit na naman. Dahil kapangaluan ang reblocking dyan. Siyempre, iulito din eh. Dako na turnover na ini o bayad na o kung ano. Salbatana. Dahil kapahingaluan ang mga mabubuot na matawo dyan sa maurmurira kan ginabatan bodan mga rag-aragay sa tinampong yan. Anan perwisyo? Paano na yan perwisyo ka na eh? Natulog kami na batak ang Jimmy, may garana. Sabi, baka paso na naman sa ito. Papapasaon ang mga proyekto. Papapasaon. Ano, sinabayang kilosa? Baka. Yan, Nagilitik ka di, nagilitik. Yan, sobra guide na init. Morira area ini, Jim. Ilawod, boundary kan Morera. So pasiring na ini dyan sa may tulay ano? Sa tuloy na sa Alipot. Oh, yo. Sa tuloy ngunyan, tayo pangani nabubuksan. O di, tayo pangani nabubuksan sa ibong. Sa ibong, May barana. may garana na. Barana. Narumduman ko na sa nasukuan kan so video ko pikukunik ko sa satellite. Narumduman ko na sa naso malanggayo na MC kan so nag-introduce sa imo duman sa Kaduroy. Rakitira ito. Rakitera. Malanggayo. Ito na sa nanin-imagine ko kay. Ano ba yan? Para na dahil na ini. Kuan ini. Matanggal na naman kan, Jimmy. Lis na pabayaan na sana. Matanggal na naman kan, masimento naman kan, ma-bulldozer naman ka yan, matanggal naman kan, maulit na naman. Ngaman, sorry ni Jake na riniblock inirahay. Batay natin, Jimmy, tagariluwas, ang grabang saradit. At parehas na nga ni kan sa ibong. Oh, luwas ang grabang saradit baga? May oral cab na nga ni. Ay, nak. Sus kung pangyari sa maamaka, ano na yan? Mapagi ka dig na mahiling mo, mapahigim ka na sana. Patawal-tawala kita. Maski puro paano makulog sa buta, kita taxpayer baga. Kwartato baga yan. Sabi yung tapang day pa manabayadan iyang kan DPWH, pero ang uroro dyan, Jimmy, so istorbo. So, disturbo digdi sa Istorbo, boda solo, kwana, kagaraging mga auto. Sa tarog kaan. Ay, nako. Na, binareta ko sana. Iyo. Ano rin yun ini? Dahil iba. Nasolusyonan tayo sa mga sangakang kahoy. Problema naman ni Kapitan, baratak na tinampo. Pulukon si Kapitan. Ang linimpian malinigon. So, ang panganong arong ni Kapitan. Pero sa inotan niya, dahil mo, pasaka. Awin na. Sige, balikan tayo, Jimmy Saga. Sabado Saga, di. 6:30. Akong bala. Ayaw na mga may video na mga italig, di. Yan ang mga nagtagyatong informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy. Ano na iyan mga tugang na mga tinampo na giniribo sa satuyang lugar? Day mo magkasarabutan ang sitwasyon kan mga tinampo ta day na matapos-tapos ang mga blocking sa mga sa distrito kanalabay. Makugmahong kuta ng pagiling-ilingon tan tinampo na mapakaray lamang alagad ang problema tan mga tinampo minaralpog na sana. Naluluwas ang graba, naluluwas mga tugang ni Bapa kaya sa ngunyo discovery naman kan Kapitan kan Morera. Naso tinampo da may mga barana na baratak-batak na kaya ko surado na ma-reject iyan ang problema. Dahil masabutan kung na-turnover na o nakakolekta na anong problema kan kaya matanggal na naman, ma-reblock na naman kaya mga tugang problema. Dahil kung masabutan kung nataaro ka ng trabaho ta tangani mga tugang na masabutan ta ang serbisyo kan banwata. Ang mga kontraktor na nakatrabaho ka anday may paaram kung sisay bagabo da aramon tatabi sa DPWH kung ano na sana. Ano na baya kita digdi no rin kita maasinso kung araw ka ng gibo-gibo ta. Dahil mangki problema
problema ko ta kung yan tabi babayadan paninda basta dahil para kakubra sa gobyerno perto siyerto isigurado na. Taigwa na bagaan mobilization fund mga tugang na nakuha kaya may ginasto ng kwarta. Pero tabi kung ipaulit man iyan ang problema na iyon na iyan mga tugang na istorbo buda problema ta. Nagruble na lamang ang tugtog ta. Ano na yan? O sandali. Oy, sa Lunes palan, gigibuhon digdi sa Legazpi ang ano nga na ito so inaugural session. Taon ni may nagtitik sa tuya. Good afternoon, Henry. No rin tabi ang inaugural session. Kaya ang inaugural session tabi sa Lunes kan sanggo na ang panlunsod kan Legazpi. Sabi, gigibon da dyan sa, ano yan? Sabi, gigibon da dyan sa, ano nga niipon ka yan? Lapiatsa. Ang pag-pronounce pa lang ka, Lapiatsa. Di ba kung na-discover yan sa Italy? Lapiatsa. Piazza. Ang iba, La Piazza. Pero naman sa Italian, ang pag-pronounce ka nga, Lapiatsa. Alat ko, sinang piling mahaputado kan detalye kan tiripo na iyan. Si sidang mahaputa kan detalye daw kang tiripon daw na iyan. Ay, halat ngo na. Gari may number ako kay Vice Mayor, kay Vice. Isa nga ng Vice Mayor ta, Jerome? Jerome, isa nga ng Vice Mayor ta? Vice Mayor? Sa kung sa mayaman na apon, Luis Gutierrez. Kung sa pobre, ang apon kang kuing. Kung sa barangay baga, natanong ang Luis, ta kuing, hay niya si kuing. Alat ko na. May number ako digdi kay Vice Mayor Luis na Gutierrez, madali lang ha. Sa totoo lang, naibareta iyang kansarong aldaw, de ko lang masundan, basta gigibuhon sa La Piazza Convention Center. Alat ngo na, patulan ta ining naghapot sa tuya na paradangog ta. Pwede bang gibuhon yan sa convention center? Wara pang gasto sa... Pwede ba gibuhon yan sa convention center para wara gasto sa venue? Sabi kan texter ta. Alat ngo na ha, hanapon ta daw sa number ni Vice Mayor Luis Gutierrez. Tahapotun tam. Gari sa Monday talaga yan. Sa Monday talaga gigibuhon iyan mga tugang nakuan. Sa Monday gigibuhon talaga iyan na inaugural session. Pag sinabing inaugural session mga tugang, yaon dyan so mga member kan sanggo ng panlunsod, yaon tabi ang mayor, matararam iyan tabi, di ba? Sandali lang, taon ni si, inapudang ko si Vice Mayor Luis Gutierrez. Vice Mayor, maray na hapon. Hello, maray na hapon tabi. Vice. Yeah. Sir. Yep. Kumusta lang? lang? Tayo mo ako pag-apo doon na Vice Mayor Luis Gutierrez. Anong pwede po? Okay lang. sa barangay baga? Sa barangay baga? Sa barangay baga, di? Sa mga ang hapon kang Luis, kuing. Nadagog muna ang tabi, Vice, na kuing. Nadagog muna yan. Iyo naman, pero ako masyado. Dahil masyado, sige, baka kang panahon mo siguro, sir. Sara yung barangay, kuing ang Luis. Pag sa sentro na, Luis na. Gusto ko at saan, mahapit man ako duman. Aputon mo so mga kwan mo, mga amigo mo sa may distansyang barangay. Ano nantigan pagkakaiba kang Luis sa kuing. Mapatakot kita. Yeah. Anyway, tabi, Vice, congratulations ha. Congratulations tabi sa pagkailihir mo. Alita ka naman ang ganapigahanap. Kaya ako napapod sa imo ta. Tayo po, ba't piling maaraman po ang detalye kang gigibuhonin doon na inaugural session tabi sa maabot na Lunes? Yes po, sir, and of course, Inot Sagabos. Thank you so much, Sir Henry. Salamat sa pag-ano mo sa kuya. Nagsuporta ka man sa ko? Ay, ikaw pa. Alam nga man ipasubo mo dati mong estudyante.
Okay, sige po. No problem. Thank you, Go Sir ahead. Henry. Of course, to the DGGB family, thank you for having me this afternoon. Apo. Yes po, regarding sa sa inaugural session, we'll have our first session on Monday, Tabi. Tama po ka mo. Opo. Sa La Piazza. Opo. Sabi kang Italiano. Italiano lang ka talaga. Ano mo muna pag nagpipirma ako digdi, Oo. sa nagtigdadangog ko. Italiano. Okay. So, ano sa word of the day mo? Barana. Barana. Barana, Ano ito? oo. Ano mo na? Nali mo na baso? Ang baso baga pag may crack? Ano po tabi kan sa muya, Vice? Barana? Crack. Word of the day man agad. The more you know. Yeah. Okay. But yes, Opo. nagkang kaswapon, uron-uron man kami kang mga city councilors Apo. na naning mapagplanuhan mi man po ining inaugural session ta, and final naman po na Apo. sa Monday, July 7 sa La Piazza Hotel. Opo. Ano po ang mangyayari tabi sa inaugural session tabi, Vice? Well, of course, other than the usual, at least mapamibit naman gabos na ilihido, all the elected officials and muyami man tulos ining gibuon tanganing day man ma-pending ang mga transactions and as in services kan sa Opo. Tuyang City. So of course yaon so reading kang mga required documents, and of course ang most important din sa amin ay ma-adapt na rin ang sa tuyang mga internal rules, yaon naman ang election kang sa tuyang mga sangguniang committee chairmanships. Ayun, magayon ano. So, may election kang committee chairmanships. Di ba, igwa ka mo dyan kigari, ano po kayan? So, floor leader, majority floor leader? Yes po, yes Oo. po. Ma-election duman, and Yes. then, duman talaga mangyari. So, i-announce na sa publiko kung ano ang mga dapat na komitiba na tatrabahoon kan sa tuyang mga elected officials, tabi, Vice? Yes, tabi, Sir Apa. Henry. At nag-preliminary man kaming meeting ta, muya kumansindang makaulay. Tapos, syempre, pagabot kang Monday, at least, maugma na Yapa. ang, dire-diretso na sa tuyang session man. Yeah. So, Opo. I am just happy na gabos po, na konsehal, everyone is willing to work. Yan. Very good. According yan. to our mandate, and also they have their committees already. Opo. Di ba gari ang saro dyan sa very important na pag-inaugural session, mataram tabi ang mayor, ang local chief executive tabi, Vice? Yes po. Opo. Yes po. Yaon man din syempre sa satuyang program na makapagtauman ki mensahe Opo. ang satuya man na bagong mayor na si Mayor Risha Mismail Tabe. Opo. Gari, ilalatag niya nga kung ano man yan sa iyang mga plano, and then gari kung anong kaipuhan na mga legislative measures tabi na dapat suportaran kan sanggunang panlusod. Ano tabi, Vice? Yes po. Kaya mapirmi ang priority programs naman ni City Mayor, and of course, Opo. sa iya man ng mga tugon or agadon man na legislative measures, tanganing maabot naman ang mga goals na ito. Oo. Nagkauro na po kamo ni Mayor tabi, Vice, kung ano ang gari direksyon kan sa iyang leadership sa syudad ni Legazpi? Tigre-reserve niya pa man po for Monday. Grabe yung pasikreto ni Mayor, ano? Para Oo. para at least well, kami closed doors, nag-uuron man kami ni Mayor Hisham, tanganing man arami ang magayon na direksyon ta. Yeah, opo. And Pero it's always for improvement. oho. Gari baga, Of ang course. tandem ninyong duwa, naisip ko lang, ang tandem ninyong duwa, gari, di ba? Mga, ika medyo aki ka pa man, si Mayor medyo aki ka pa man. Gari, ano ang pwedeng expectation kan mga Legaspinyo, ika bilang Vice Mayor, sa suporta mo nito sa local chief executive, Dabi, Vice? Well, of course, Sir Henry, tama ka. This could probably be the youngest tandem. Yeah, correct. For Legazpi City, for Yeah. the Vice Mayor and the Mayor positions. But we should expect big change sa atin. And ako personally, digdi sa Sangguniang, so I'd like to clear house and change a few things. Opo. And especially when it comes to giving
respect to our session hall and our ining sangguniang as a institution. Opo, oo. Tamid aram mo, haloy-haloy na ako nagko-cover kang sangguniang panlunsod, sangguniang panlalawigan. Uda pera ng mayor minagi sa profession ta bilang practitioner. Ngunyan lang pa ako naka-experience na gari, kwan pa, aki pa, bako pa masyadong maedadon, ang mapadalagan kang Legazpi Tabi Vice. Iyo, sa totoo lang, panahon ka ito na Mayor Benny Imperial, Mayor Roses, di ba? Ayan, si Mayor Noel, si Mayor G, si Mayor Pido. Medyo araki-aki pa kamo kumpara sa enda, di ba? Wala, I'm very grateful. Baka madagong ako ni Congressman Pido. Delikado ngayang ororo niyan. De sa totoo lang, medyo sa edad, medyo nakaki-aki kamo kidiit, di ba? Yes po. Yeah, well, I guess kung hilingon mo ang age may, yun talaga. But rest assured, handa naman kami kayo. Yeah. And of course, I'm very grateful that the people chose this young group. Even our councilors, tabi, actually, yung man ang dadano. Very young man ang sa tuyang average age. Fresh minds ang kadaklan kayo. Actually, di magbaraya ang edad ta. Oo naman baga sir, actually halos sabay man lang baga kita. Maguna ko, control ba ako? Ako nag-graduate ka nagturo. Paguna mo, dalang guminurang kita naman. Okay. Vice, natapot sa lapyat siya ang napili nilang venue? Well, actually, tradition kang mga nakaagi ng mga terms na talagang ang first session is open. Is held in a public venue kung saan invited ang sa tuwing mga guests, previous councilors, previous mayors, previous vice mayors, and of course the department heads and our regional offices. Kaya po kita nangaipo kay mas dakula na venue. Ayun. So may guest pala na invited ngaya from the different government agencies, so mga head of offices po na mag-observe, Sendo? Oo, actually yung Sir Henry. Actually fun fact niyan ang first ang inaugural session sa very first term ni Vice Mayor Bobby. Gari Dumanman. Yeah. Itong sa pagtukaw niya na nahilin siya bilang Vice Mayor outside of Sangguniang Panlusod Ginibo ito Narunduman ko man ang yes po. panahon. Yes po. Alright. Okay. Lang. Opo. Fun fact lang. Human palan. Yeah. Ikaw po, Vice, sarong term ka bilang konsyal kang Legazpi, di ba? And then, so sinalidahan mo, naka 3 terms, bilang Vice Mayor. Ano po ang gari, nailing mo ng gari, election na nakuha mo sa imo tabing predecessors, mga predecessor tabi, Vice Mayor? Dakul po talaga. Dakul man po akong nakakudan from the past and especially the last term. Po kasi na-experience ko man din ang pagiging sarong konsehal. And even with this so initial talks may kang mga councilors, gabos na councilors. Ngayon ko na-experience na gabos po kami, nagkahururon. And maugma ang gabos na po, magkakatrabaho, and then makaka-perform sa duties nila as councilor, and each also will have their own committee. Opo. Anong oras umapoon mo? Anong attire sa Monday? Sa Monday, 2:30 po, and ang attire, formal, mabarong po kami. Opo, Filipiniana. Bata, madumang ko tako na timing pa sa programa Kulugod. Ay, ka na lang, mag-mobile ka, baka pwede. Pwede tabi, Vice, ipospon mo muna. Sa bang oras? Padagitan kita. Haloy-haloyan ko. Ma-recess po akong halabahon para sa imo. Okay, anyway, good luck tabi. I'm just happy na nahiling ko na yaong ka dyan sa Sangguniang Panlunsod. And siyempre, makita na kamo ang midbid mo man ako personal, nagaribang kita sa University of Legazpi, and I'm happy with you na po ang Vice Mayor na yaon dyan na nagpipreside kan Sangguniang Panlunsod. Congratulations tabi. Mensahe mo sa mga taga Legazpi tabi, Vice. Thank you, VP Henry, and thank you again to the DCGB family. Thank you so much, and of course to the Legazpi people, maugmahon po ako.
to be able to serve you once again for 3 years. But now, not as councilor, but as your Vice Mayor. Thank you, Tabi, sa indo. And asahan po ang samuyang pagdagos manggiraray na serbisyo publiko. Apa. Salamat, Vice. Good luck, Tabi. Thank you po, Sir Henry. Salamat po, Tabi. Alright. Thank you so much. Mga tugang Vice Mayor Luis Gutierrez. Yan. Di ba, Jenny? Di ba kaklase mo ini si Vice Mayor Luis? Jenny? Jenny? Bako nakaklase mo ini si Vice? Ini si Vice. Nakaklase mo, di ba? Nakaklase mo eh. Sarabay Sara Attorney Robles, di ba? Nakaklase ni Jenny ini, si Vice Mayor. We were together, mga tugang in Aquinas University. Basta we were together in US. Tabo ko pagtara mo na kung ano ako sa iya, minagurangon tabi ako. Dekaraw man sana. Maybe ko ini personal si Vice. Aloy kami nagiriban sa UST. Asar ako sa mga naging professor din na ito sa AB Communication. Kaya bibid ko siya, kinagkapirang semestre, mga tugang, ang Vice Mayor kan Ciudad de Legazpi. So, kung nahapot mo tabi Noel, pwede makikaon, ka Noel Manalo, pwede gayon. Dumang ka, magbarong ka, susog sa regulasyon. Diba? Anyway, tabi, yan ang mangyari. So, naghapot tabi yan po ang mangyayari. Mga tugang sa Lunes, dyan po yung gigibon sa La Piazza. Yan. Okay. Sige, sandali lang. Hilingon ta daw. Good afternoon, Hen. Tama ka po. First time yan ang tandem, medyo bako pang maedad. Dahil so, totoo lang, haloy ako sa nagpuna akong reporter, ang mayor ka ito si Mayor Benny Imperial. May dadaman si Sir Benny, si Mayor. Ang vice niya ka ito ay isang vice ni Mayor Benny. Vice Mayor niya, gari nag-vice sa iya si former Garorico. So naging mayor man na Salazar. Medyo mga may edad naman. Then after Benny, ang nagpalit sa iya, gari si Mayor Salazar, so ama ni Jess Rico, ang vice niya si Vice Mayor Imelda Roses. Kung di ako nasasala ha, ito ang vice niya. Tapos, nagadan ito si Mayor, ang nagsalida na Mayor si Mayor Imelda Roses. After ni Mayor Meli, nagtapos sa term niya eh. Nagtapos kan term niya. Ang mga naging vice mayor, si Vice Mayor Adornado, Vice Mayor Buban, yan. Yan, medyo mga maedad-edad na, Tapos nakalaog na mayor si Mayor Noel. Kay to, gari mas maedad man si Mayor Noel kumpara kay Mayor Isham ngunyan. Tabi. Then, after ni Mayor Noel, yun na nga na yan, nagabot si Mayor G. Then, Mayor Pido. Yan, si Mayor Isham na ngunyan. And Vice Mayor si... Basta, yan, nasundan ko yan eh. Kaya nagpon kaya ako sa broadcast. ang mayor kaya ito, si Mayor Benny Imperial. Yan. Kaya nasundan ko. Ang medyo, nahiling ko sukwan, nahiling ko mga tugang, so, nagturo ko dyan sa sanggo ng panot. So, let us see kung ano mga tugang ang ang magiging gigibuhunin sa siyudad ni Legazpi, di ba? Sabi nga ni too early for all officials, elected officials, mga tugang to judge kung ano po ang sa nang gigibuhon diyan dita pa po nahiling kung ano po ang sa nang gigibuhon diyan. Kaya hilingon ta. Okay? Good luck tabi sa mga elected officials ta. So sa Monday yan, didi po sa siyudad ni Legazpi. Sabi ni Jean Bilog, magayon po baga ang polo mo, sir. Salamat po. Jean Bilog, yan ang balot. Celso Palisapahe, may balukag po baga, kaya sa Banggi, yan, latoson ta ka dyan, Celso na, Jan Oliver Portillo Nipa, afternoon po, watching you live from Matnawan, Kamalig. Yan. Okay. Good afternoon po. Sabi ni Nati Regalado, hoy, makulog sa payo, wala bang
Anong gusto binukain natin? Sigba ka sodyo ko, luma na kayo. Ayuson baga sir hindi ang nagka dukan ako. Pag-apod, vibe Semana Santa, the best ka. Salamat. Edwin Ribangcos, wara talaga kikauragi yan. Sumaray na tinampo na ginibo ni Papay Imperial, magayon kuta pa yan. Yan. Good afternoon, Hen. Sabi ni Hana Golde Amor. Alright. Yung nga ni, babalikan tayo yan ng mga proyektong yan. Di ko talaga masabutan, mga tugang, kung natapo ta, arog ka ng sitwasyon. Ilingon mo kaya babalikan ko sa Lunes, i-refer ta sa DPWS. Imagine ang mga tinampo, barana, may crack. Paano mahaloy? Panahon ni Marcos, yan baga ng mga national highway? It was mga tugang during the term of former President Ferdinand Marcos. Kinongkreto yan. Aluyon. Magkabaratak ang mga tinampo. Ngunyan, mga madali una sa nadi. Nata daw yan ta. Madali yun. Di pa nahaloy, batak na. Ilingon mo. Di ba makasapart itong report ni Jimmy? Kaya babalikan tatabian, ha? Alright. 100 pesos sa magkakahula kang mahiwagang tanog. Alright. Yan. Ano pa ang tanog? Pag day pa ini maukod yun, itaram ko na sa tabi kung ano yan. 100 pesos tabi, mag-text lang sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Ano ang mahiwagang tanog? Listening kami, Mayor, sandali lang Listening kami, Mayor, ni Rowena Concepcion sa tindahan. Amigong Jerry, maray na hapon sa imo. Kumusta, amigo, ang pagbilang ta dyan? Buda, kumustaan mga nakatindog tang mga kandila dyan? Rowena Concepcion, maray na hapon, tabi sa imo, madam. Rowena Consing, di ba ang Concepcion Consing? Yan. Ano na? Amigo, Jerry, na hulaan mo tabi kung ano lamang ang mahiwagang tanog ta. Aputa daw si Manay Rowena kung naraman niya lamang kung anong mahiwagang tanog, di ba? Nagligid na hulin na nasa laogan alkansiya. Ay, mali po. Natumba tabi na drum, nagligid. Ayan. Ang natumbang drum na nagligid, siguro ang distansya na sa tamang simbag, ang distansya, hali dyan sa may Iglesia ni Cristo Chapel, pasiring po sa sentro kan Legazpi. Yan, haranin na po yan. Good afternoon po. Nagligid po na tubo na pinatumba sa tinampo ay sala po. Sala po. Halag ko na ta. Diba? Sala po. Sala tabi ang sa imong hula. Di ba? Sala tabi ang sa imong hula. Good afternoon, Henry. Hula ko po, so crack ice ginuyo na nakalawag sa sako, ginuyod, ay sala po. Sala boss. Sala. Mara naman kita. Itaramta na sa agay. Pero di man maukod tabi ni. Uliton ta. Pero di naman maukod din talaga. Naubos na lamang so. Ito. Ulit. Yan. Tawan ko kamo kiklo. Ito po, nahulog. Pakahulog, natumba, nagligid. Ito po ang tanog. Ang hula na lang nindo, ano po ito na bagay na nahulog, natumba, nagligid.
Makakahula, igwatabi ki, klarado na 100 pesos na load. Word of the day po, ang word tangani kasbago, barana, in English, crack. Diba? Ang litik, iba sa barana. Pag naglitik, pwedeng magkabarana, pwedeng dae. Diba? Litik. Alright? Yun na. Ano na? Dipisilo nun man po maukod iyan na tanog mo. Aba ko na problema yan. Problema nito. Buti na nahulog na nagligid. Ay, mali po. Mali, tabi. Mali. Boko na, mali. Hello? Kaya hindi yan nalinaw sa lahat ng pinaligid mo. Ano, amigo? Julie, nalinaw sa lahat ng pinaligid mo. Jolie nalinog sa lahat ng pinaligid. Oo. Sala. Sala. Bye-bye. Hello? Sumagang stainless. Basong stainless. Tapos? Naulog, siyempre. Puro bangs. Migo, pade. Haranin na dyan, pade. Bako siya baso. Pwede sa kuya na. Load. Garo grabe pa ang pangaipo mo. Garo grabe ang pangaipo mo talaga na. Pwede. Gary. Pwede sila ako nag-anak sa'yo mo. Pag pinadarhan ta ka, gari, ipapasa mo man sa naduman. Siyempre. Salbatana ka, latunsunta ka dyan. Siyempre pala. Sigurado ako, bako ang kay Madam Eve makakaduman. Oo, sige. Simbag na ki siyempre. Simbag na. Para kulot ako ni Commander. Oy, simbag na ki siyempre. Natig siyempre. Simbag na. Ulitan ko. Siyempre. Sigurado akong din makakadumang kay Madam Eve. Simbag. Siyempre. Bahala ka na magpaliwanag dyan. Bye-bye. Ano? Sige, ulo. Masabi si Dr. Eve Grulio, ano lang yung sikreto kan duwang iniyo? Nga nag-iisip ang si Madam. Nag-analyze ang si Madam, matalion ba kayan? Hindi man pala. May sikreto man niya. Tiga, naalaman. Okay, bye-bye. Okay. Masabi si Dr. Eve Grulio, ayun na yan, mga sikreto nga. Ano nga pagtaramgan duwang kung totoo nga niya. Nagligid na rim. Ay, mali po. Mali. Hello? Ay, natainita na wara sukwan. Ay, nako. Sorry po, madali lang ha, aray ko. Uning kamot ko na tanggurangan dyon, natalo ta nagkukulog ang joint. Ano? Parakaw na kong langka. Langka bagang inog. Uni o. Dati, ang nagkukulog, uni dyon o. Ini nagkukulog, ini o. Ini o na. Dahil ko pahiling digdi sa Facebook Live, tama ka madagitan kita. Yung nagkulog na huni, yung nagkulog. No, yan, huni na tanggurangan ko. Na, paano daw? Napasalagad sa kuwan ko, sudoon ko. Alright. Tambot so kan auto. Sala, migaw. Ata, alangan, so tambot sumigo kan auto, nahulog na. Nagkaguro yun sa tinampo. Salami. Ang analysis, matindang analysis mo, amigo. Undi kay si Jerry po, saroy na sa amigo ko na kwan. Nag-enjoy yun ako pagkauron ko ini pirmi. Alright, sandali. Nawara na lugod o. Bata may nag-aapod. Ano na, baka ang problema na, bako naman sa... Ay nako, bata sa totoo lang, ano ugali ko, hanggang ang cellphone dahil nararaot, dahil ko pigtatapok, tasayang, oh. Dahil nalugod yun. Oh. Ay, baka yaon duman sa tamang simbag, o 2 minutos bago mag-alas, baka kuan, ako na, palitan taki cord, tangani po na. Kasupog ko na, nasupog ko tako. Kundi, aram mo, iyan bagang pigataram na, ibitaran tang pig-apod na throwaway culture. Throwaway culture. Hanggang pwede pa, gamiton ta. 'Di ba? Ngani po na
Di kita nagpapara basta-basta sa namin natapok. Di ba? Kaya sabi ni Pope Francis sa Laudato Si, pag pwede pa, gamito. Dahil magpaparabakal ki. Dahil man sana magagamit. Igwa pa nga na pwede pa, minabakal na kita. Tapos, soto, di ba? O, lat ngo na, testing unta daw ini. Baka may simbag ng tama, o igwa pa mang kipirang minutos bago tabi batan mga charger mo yan, mga madali o testing unta daw. Ay yung mananggad sukod na ang problema, Junior. Adiyo. Yun. Pigsasabi. Good afternoon po, Hen. Iyan bagare si Jerry po. Iyan so nabakalang ko duman ki kandila sa tindahan ninda. Makarawon nonon. Makarawon. Ay, bako lamang makarawon. Makarawon nonon tabi. Okay na, alas 4 na Usaga naman kita, magdarangugan mga tugang sa mahiwagang tanog. Alat ngo na. Uni, may nag-upload. Hello? Len, Po? ito lata na, alkansya. Nano? Tulog, tapos nagligid. Sala po? Amigo, de siyang laog. Another clue. Lata. Alkansi yang daing laog. Sala. Sisa ini. Alam ko na. Ano may sinabi siya eh? Sige daw. Baka pwede na ito mag-consider ta. Apure daw tabi garay busing. Tangki kibayo tinahulog luminigid. Mali. Tambiolo may raffle. Mali. Ito. Hello? Ako sa Ford. Sisa ini. Pero ito nagsaubag tayo. Ako, sa Katanduan Aya, okay. Hey, si Ron. Hi, bakuyam ka sa may bugtong area? Oo, sa Ford, firing range. For firing rings. Anong sabi mong lata? Lata ano? Tagaro. Anong sabi mong lata? Anong lata ito na pigsabi mo? Lata na nahulog, tapos nagligid. Tenga ni, anong klaseng lata sa dakulao na lata, sadit na lata? Pag sa gatas lang. Garo pwede na iyo, garo pwede ko nang i-consider ang simbag mo ta. Gahali din na si simbag. Aliyo no na, araw kayo ni Migo. Anong mga inumon ang nakabugtak sa lata? Tin cans. Ano? San Miguel na susakan. Salbatana ka. Karakol kan maisip. San Miguel pa narunduman mo. San Miguel. Beer in can. Berin kan. Ano pa? Sardinas. Lata. Ha? Lata sa gatas. Lata sa gatas. Ano pa? Latang sardinas. Latang sardinas. Ano pang lata? Ano pa? Convert. Ha? Latang convert. Latang solvent? Lato sunta kang salbatana ka na. Ano pa? Ha? Convert. Ano? Lata convert. Anong juice ang nakalaog sa lata? Sisto. Ha? Pancham. Lato sunta ka na yung wala sa lata. Papil, ang lalawagan ka. Lato sunta ka na. Natumbok mo sulata. Lata talaga ito na natumba. Nahulog, nagligid. Anong juice ang nasa lata? Juice. Sabuting juice. Sa? Sabuting juice. Lata nga di. Lato sunta kang sabuti na. Sorin. Minute maid. So? Just na minute maid. Nakalag sa lata. Tapos nagligid. Araw ka inimigo. Haraniyong ka na kaya, ito ko na sa imo, haraniyo na. Ang natumba migo, empty can kang pineapple juice. Pagkatumba, nahulog sa lamesa, nagligid. Kaya po. Ito po baga na pineapple juice. Kaya Yung tabi ito na empty, kaya ito na. So pineapple juice baga na. So, pineapple juice. Kaya po. Non-brand. Dito nga ranan, ito man sa mong commercial. Natumba.
Nagligid. Ito tabi ang tanog, mahiwagang tanog. Empty can pineapple juice. Ayo po, ayo po. Natumba, nagligid, naulog. Yo. Po. Kaya, same mo ko na itatao sa 100 pesos. Tekang pinakaraning simbag. Okay, salamat. Baka ka lamang kapig doon mong pako digdi sa DCGB kan may bagyo. Salamat po. Sige, congratulations. Alright. Okay. Ayun, tabi ang tamang simbag. Itong pinakarani, sabi niya lata eh. Nahulog, nagligid. Itong haraning simbag. Empty bottle po siya kang pineapple juice. Uyan baga na pineapple juice. Del Monte, to be exact. Natumba, laog. Pagkatumba, naulog, nagligid. Ito po ang tanog. Okay? O sige, congratulations tabi. Para po sa mga tugang sa mahiwagang tanog. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Goodbye. Maray na hapon sa Indogabos. Oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule.